Tukuluvutwidi funda dia matondo mu bifulu biawonso lwena. Tuka ku mbanza ya Mfwa, Brazzaville, ku mbanza ya Mpumbu, Kinshasa, tuka ku Luanda, ye ku Mputu, ye bizinga biawonsono. Diantete, ngina ye kiese kiafwana kadi tuna ye nsatu kibeni mpasi vo twamwangasa ndinga, ye vo ndinga yeto ya Kikongo yavutuka vana fulu kiani yakala. Kadi ndinga ya beto ita vila, ita fukila, mu diambu dia nki amu? Tuka beto matoko, zindumba, mase, zingudi, tuta mona nsoni mu vova ndinga ya beto. Ka tuta lenda visa ko vo ndinga ya beto, vo ka tunwanini yo ko, lumbu bita kwiza landi ku nima ye bana beto, ye batekele beto. Ntangu zankaka se ka beza yo wana ko, se bawanga kaka mu masolo vo, se bawa kaka mu zingiambila vo twakala ye ndinga ya mosi ya mpwenia, nkumbu a Kikongo, kansi yafukila kwani ka ivovokanga diaka ko. I mu diau beto tuna matoko, kansi tukitukidi kweto, bavovanga bambuta basamuna vo, tukitukidi nkayi za dia mwini za kiyanika. Tuta yo mwangasa, tuta yo vova, ye tuta bokela zimpangi zazingi zozo zina vo ka bazeye yo ko. Bobo bena ku Mputu, bawutuka kwa mase ma Nkongo, ye ngudi za Nkongo, kansi ka babaka nsasa ko, bangudi zau ye mase mau ka balonga yo ko. Bwabu beta visa vo diambu dia nsisi kibeni, mambu ma mpwene batuswekela. I mu diau ka tuta leka ko, ka tuta lenda kibeni lambalala ko, tuta kulubokela mu bifulu biawonso luna. Mono i nlongi Makani Nzo Jacques, tuka ku Kinshasa, ku Mpumbu. Mvwidi page ya mvimba, mvwidi mpe kabu dia mvimba kuna WhatsApp, Cours Kikongo. Tuna ye zimpangi zabidi zina mu nza ya mvimba, Guadeloupe, Jamaïque, Canada, Allemagne, Belgique, France, Népal, Afrique du Sud, Gabon, Angola, ye zinsi zankaka nkaka. Tuna kibeni twafwana, tuna ye bantu babidi, bankaka bobo ka bakele lendanga vova ko, muna wau, muna fioti fioti, kadi nsusu muna kimosi kimosi kayukutilanga. Beta lenda soneka ye vova. Wau nsi kikondele kwa bampangi zankaka, kadi vo zolele walongoka ndinga, diantete fwete tula kimfuzi, fwete kalanga mpe ye nsatu ya vovanga yo. Bantu bankaka beta kutubokela mpe vo: "Tata, mono ngina ye nsatu ya longoka ndinga Kikongo." Kiokio lukutanu luyantikidi giambila mona tinini kwani. Mais kansi tuta lenda bakisa kaka vo, ka bawonso ko bakwizanga va mbombe mu kwiza getela, bankaka bakwizanga mu kwiza dia dio beluta gioka va mbombe. Donc nzeye mbote vo Bankongo tuna, tulenda lenda visa ngana yoyo ntele. Nanga vo ka tulenda lenda kweto kala twanda ko, bampangi beta kutulanda mu bifulu bia mpila mu mpila. Se balenda visa mambu momo nlongi Jacques Makani Nzo keta vova. Mena mambu kibeni ma nsisi. Mu diau, tusukidi kweto vana, kiambote kieno. Vo una mpe ye ngindu, kadi basamunanga vo beto ka tuna nlangi mia zala ko. Nlangi ya zala, i wo ka ulenda lenda diaka tambula tonsi dia maza ko. Kadi vo tudidi tonsi dia maza se dia tiamuka. Beto ka tuna nlangi mia zala ko. Tukudikilanga kweto mpe ngindu. Vo kilendele ko vana fulu kina si yabokela bambuta bankaka mpasi bansonga madiela momo kitomene zaya ko, kadi beto twa matoko tuna. I mu diau, nanga nsukidi kwa mavana, si twakutana bilumbu bilanda, ye ngita kulubokela lwiza, lwiza lwayingi, mpasi twalondoka, twatoma diata. Ye mu bimvuka biawonsono bia Kikongo, lwiza ngina. Kuna Kikongo kaka tuvovila, Apprenons le Kikongo, la langue panafricaine. Malongi ma Kikongo, momo meta twadisa kwa nkuluntu eto. Nzeye mbote vo, si twakalanga kaka kintwadi, konso kiuvu una kiau yuvusa. Konso kiuvu nsamwini, konso kiuvu una kiau yuvusa, se wabaka mvutu. Vo kubakidi mvutu ko, tukutelele vo vingila, vingidi, fwete toma vibidila, bilumbu bilanda, si twakuvutulila mvutu. Nzeye mbote nanga vo tukutanene bilumbu bilanda. Matondo. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi. E konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulumbi mbi kansi Kongo diatungwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulumbi mbi kansi Kongo diatungwa. Pipa narra uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do Reino do Congo, Nimi a Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia de outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mama Kimpa Vita. Nos chama de Yala Ngu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de Talanto. Eu irei de voltar, mas a questão é de esperar. Eu sou filho do Kwimba, falo do Mwanza até Ebela. Olhos que vêm de Kikongo. Twenda vana ntenda Kongo, luvana nsanda, o mono ivwanda. Lwiza e mpangi zeto, yeto awonso, katuke Kongo. Tala e kinkulu kieto kiayenda nsangu, o mu Zavimba. E mwana Kongo kalekesi, songa e ngangu ye kinkulu kiaku. Arrima toko jojola, arrima toko jojola. Sapato Emerson King. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulumbi mbi kansi Kongo diatungwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulumbi mbi kansi Kongo diatungwa. Sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. E o jogo já está no fim, agora chega, vou vos dar vitória. Kimavumbi é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nimi a Lukeni, ou melhor, Nzinga Nkuwu, Mama Kimpa Vita, terra dos assimilados, Afonso I, Simão Kimbangu, Kulumbinga Lando Vitor, António Dembo, Tete Lando, Tambesa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngobo e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yala Nkuwu, Pedra do Feitiço e também a Ponta do Padrão. Vos falo de Mbanza Kongo, o património mundial da cultura. General sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, mwana Kasanda de Mbau, Kimafunda, wasa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulumbi mbi kansi Kongo diatungwa. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi, em Mbanza onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional, a Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbu, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Salaquaco, chefe de verde, AVEPRO, elenco do 6, do Butula Matondo, com Buta Mutu Socorro.